Te souviens-tu du temps passé quand nous marchions au vent des cimes, au vent des rimes de nos chansons, le cœur rempli des grands espoirs de la jeunesse? Le vent des cimes s'est apaisé, nos rimes se sont envolées, et nos chansons se sont perdues tout au long des temps qu'on a vus. Bons souvenirs et grands espoirs ne seront pas tous oubliés. Âme de la matière, ils s'ajoutent à l'innombrable, toujours plus grand, formant l'immense vortex concentrique et rayonnant, en route vers l'inimaginable. Ainsi va le chemin qu'on appelle la vie. Ici l'on croit choisir, ailleurs décider, mais les choses se font ignorant nos envies. Notre destin n'allant pas selon nos idées. Il est clair pourtant que tout notre bonheur tient dans l'acceptation de ce qui nous échoua, et qu'à le refuser, nous forgeons les douleurs des souffrances rebelles qui vont avec nos choix. Personne n'a pu choisir le jour de sa naissance, cet instant primordial où l'être a commencé, ni faire réclamation à la sourde puissance et qui nous aurait créé librement ou forcé. Il n'en reste pas moins, et c'est ma certitude, qu'un ange, ou qu'un esprit, ou ce que vous voulez, soit là pour nous sortir de cette servitude que construit notre orgueil par l'amour refoulé. Et lorsque j'accepte le beau temps ou la pluie, avec la même joie, sans projet ni désir, il me semble qu'en moi-même une lueur luit, témoin d'une présence que je ne puis saisir.